Beraiya thangkha, kwrwi bwla. Nogo kwrwi da. No kwrwi beraiya thangkha. Nukha hwnkhe chini hwnna hwnna ba nailang bai tho. Kwrwi. Sara sara, Dinesh Debbarma ni nukhungo tamni bagwi phaimani. Ang kaisa boni news channel twi chini mung tam sakamo, Poritos Debbarma ni channel o nugoi. Ang jedino nugo, odino thangkha GB o. GB thangma pore bo bai tongoi no, bo bai no ang bono chubai tongo tabuk sak. Tini hwnkhe boni body check up khaio. Hwnkhe aboni o jani hoiteno chwng yang lai phaikha. Lai phai boni nukhungo mai mwsaya wng tongkhana. Ayang boni wngkha hospital o mangsi hwnkhe mai mwsaya wng tongkhana hinwi sokpaimani. Hwnkhe bono kisa misa je ang chuksak chubai kwlang thangkha. Hwnkhe chini takhuk bukhuk rokno bo jotono bono je, boni je sori naioi, bono jotono kisa misa chuba thung, chubana nango. Chuba thungya chubana nango. Hwnkhe chwng ang je boni bagwi kosto khai tongo, ang sai teibo kotor kotor tongo. Chwng ang miya thangkha office o, Khumulwng office o thangkha, neta rok, kaisa neta rok se omo hai khlai kok sao hwnkhe. He, chwng khai tamo ba, chwng bo neta peta nangya oro. Direct kok, neta peta nangya. Chini Tiprasa thwi thansa, chwng ma nainai je chuksak nainai. Ang le nainai, ang bono simi ya, ang tai chini lukurokno jotto omo hai problem khe ang nainai. Ani je parisak, je sokti tongsak. Hambai.